Nagosogere omwancho morigere begeta seni kia Ndizi TV ritukoria Jumapili chitariki kenda jomatenyokano mwaka wechirubere na merongo ebere ne tatongo kwarigania senchira yobo ikiranu kinde nago semerenga na ritukuriago lianyare koba nebisio na maseni gwa amanene kupatikana nemeroberio a Auta genda tokabato kwariganire bunegeta seni kia Ndizi TV yaragire Ensa Eyemo yabono butukongo kwariganio nyare koba gosanga amona inche elitonyara koba toko ya watia mangana mayanga nyare koba gwateka koruchinga ko imena isiko yorogongo orua Gusii olito kupatara nere gwetera somonwa webimanyereri gakoro kwa Joshua Auta eliterana ngoro kwa Josphat Amisi ngora nanda sekero getali getambe elitonyara koba toko sanga amo nganyare koba gwateka. Inyora boigo mwancho murigere mangana Amayia na boko ya bwate gwetera se emitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na boigo gwetera YouTube Ndizi TV News. Karibu sana tanyala kwa batoko sanga amonai kegimatoko ya chaka kurua se county ya Kisii se boigo family go senge Eyemo ya nyale kwa bagi weso kena koboria ogokonya elinde banyale kwa bago konya omwiseke obo oyokorunga faith bosibori oyore ekerasi ya ikomine mo se skuru ya St. Albert Girango elinda nyale kobaga kogendra amone chisemi chiaye kupatikana nenge yo nigo yatebire enyale tekobage komenya no bolema ekibono keirere akong elio konyora chibesa chigwenerete elinde omwano yenyale kobaga kogendra amone chisemi chiaye omosaki oito Mildred Momanyi amona mangemono amate Eyemo kurwa ase enseme ya kiangende imea girango ase ewodi ya gachuba imea kitutuma saba nigo eganitie obokonyi ase omwana obo omwiseke uyogo soma ase skuru ya St. Albert Girango ase ekirasi gya 11 ilioko gendera na masomo aye ase amenyiriswa samatuka mange ase okuburwa school fees ekiagera nigo bamenyete no botaka ase nonye konyora endagira no muchando ase nonye na boigo isabwate obulema bwokuguru matukana na batokora ndara matukana na batokonyora twali matukana na batokonyora umwana ile school matukana umwana akobera matuko iskoba manga tali makuna bano igata agitire gusoma kwa yo koroko por form 1 abagende school yaye ego ikere school sisi ambuli na bakobera isko ocha kuno muibuli twakora ne rekonda matukana kere ya buli na bakobera isko agosoma kwa ego na someta bakaba por form 1 baka form 3 na baigete school sisi kapwa akabera isko bakabona ngana babera te school sisi form ndamari tokogoro tindiko nyara ko bogo donye mosigo ri morito onye kori mamo na tindiko no ngocha nati mamo mwabo nigo akwera buna ngotemare kurigia ebesa kurwa ase chikonda iliugwa kana school fees ase nonya na boigo agotema gusabalibaga ase skuru kulinde okulemerwa kwaba ogokongu abego ikera ngende nsabo mwani muri baga ego ikera noni ngati kingo sabalibaga kiangera ntaranya noni skuru fees mwani muri na sabira ibage amatukangera ando seri umano ngute abo kongo bano bumwana na babo problem ngong basoma kwa ina babo ate kinga kiyo basoma lakini mtu abayiboli yo kunyuma bwito gwata konyeire utanyore school fees akaniru era tokekera abayire bana kinga kiye ni kurwa kayigolete 24 umutinyo ete kuyo kabere veri umutinyo gatatu uyu no yukane bono tere isirini ngokora baramate muna ba sikeruta koneksa omwana Faith Bosiboli nigo akwera alia agwetera ekero atalie skuru ase akonyora aetirwe atambe ase ensemo ya masomo asa magana ya masomo kunyaranda abana bandi basomire singitu mamtawo chokuirora gentekeria asome tibuna bon nye osomiri rero mampinge nanta kuirora keria sometire yon korora baba na bandi ba osomenti na verasiko rego nkonyo ngende school na kera sort form 1 na tete ko engineer nigo bono basabire obokonyi kurwa ase abasamaria abaya ilio omwana Faith achigoikirania endoto yaye ase nonya eyamate yasabire banyalako babagokonywa agakyo yoro gwancha abakonye akonye kirani yani ababwato omo chando enyomba amenyete ne ya baibuli
tabugati njirenda kwa aranyari kwagachire nyombe na bamenyete na abana bae nyomba kinyaruka mwana oyo yikire form 3 atabugati njirende buna bona igete form 3 tanya kwenda mwako uyu mugima gaseri no mwana oyo iga mware kwanja gakyo yoru musamorio muya kaki mwanje mo bakonye gaki neranyare ko bagakora rubuya nero abana abaye basome egera bacha ko bakoma arenge gusabana abana abane basome mabari bache gwekonya no gusaba gwaitu buna umwana Faith na chikonyora obokonyi kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV litaliane Mildred Momanye Togotigana roboti orumo sakio ito mangana Mildred Momanye boigo totigareta se county ya Kisii buna enchira Eyemo yogokonya omwana omunyaruka aneno yunyareko bagakonyorera abana nyomba bono yigo ekiombe ekemo kia Forever Africa Power dada kenyareko bagigweso kilitukulia lero na koenania oboseme gosekwena na obosemia gochia ase ebyombe ebyo byabana abanyaruka abanyareteko bakonyorera abana nyomba kolengana no director anene bwekiombe kia Forever Africa Jacqueline Marwa nigatabiri yonkati yemerobelie emenge kiombe kigene tokobe kwaligania elio kwenekia buna abanyareko babakonyora chisemi chibwenere tomosaki oitobwa mangana Sara amona mange na enchira ya moyo kwena na obosemia gochasa bana banyaruka abo baiboreire nyomba nige kiombe kia Forever Africa Power dada yikira na ensemo ya Nyanguru imeyabo barachonya libali chache county ya Kisii. We came to Nyanguru to celebrate na wasichana wa teenage mothers. So tulikuja tunashukuru tumeweza kupatana na wasichana wetu, tumeweza kuongea mengi juu ya magonjwa mengi yenye tusumbua, like we have covered HIV awareness, tumecover STI, tumecover teen pregnancies, na tumeshukuru sana kwa wasichana wetu wameweza kutuelekeza challenges ambazo wanapitia hapa ndani. So today we are here at Nyanguru to speak to young mothers, to listen to their challenges and advise them. Obotaka noko boromagania akiralitiko naro aireire abanyaruka bange kurwa sensemeyo kwebwatirania. Some of the challenges ambazo tumepata humu ndani, tumeweza kupata wasichana wanaweza kusema wako na challenges za period poverty. Tumeweza kupata pia kuna a lot of teen pregnancies due to a lot of poverty in the area, like wazazi hawana kazi, so watoto wanaweza kuenda kutuma waweze kufanya vibarua vingi ndio waweze kuleta chakula nyumbani. Kuna pia pressure ile yenye msee anaona her friend akona kitu yenye yeye hana, so ana opt ile ya kwenda use the same method yenye yule alitumia, which leads to pregnancies. Gati y'abanyaruka abo nigo babeire bakwerera amange amakongu ayo bagendete gwetera chingaki bari nabana ase chinyomba cyabo. Bara Kennedy batogo yakera iri shirike rigari ya Forever Africa aso baseme babere bagotwa una into abana besikenjira tobenete kwerenda ntonyara marita mapema kera nkana bakonyara bayibori paro lakini bagotuonya bagotumia shiparables mbariko open 9 tuko tabi na tobente we komenya buna into abana beseke lakini twagakira seri shirike rigasenje babere open 9 tuna abana beseke babere ko bagotosemi nande twagakira mara bwasugocha kwabo twanyoro bosemi goro bijya korwasibari abana beseke bari tonyoreta abana nyomba etoko mara mange konyore bagatugamba mara bateba onye turanyoro mwana igo family okoreta boigo abaiboli abo baikirana mbagokera amaigeri ayo ase boigo bari no kwegena buna nachigokonya abana abo babo abanyaruka twanyore challenges nyinge nga nduna abaiboli ntumaitine kitogokwanira abana baitu akera turamana barabo maybe mwana na batete ko gotebi gento kwanyaro okumuira ne ribobi kusinyuna kiago kwerese bana mwatutebirie njira turanyare ko kamba na abana babaitu asenjirere nyororo egera umwana usibuka kogoteye umuchandoye bana gochakira bana iga na batokurigie njira yogokwana na abana babaitu egera mbagendera konyorera abana nyumba nande mbanyora na marugoire naende obatanyoreti ebintu bagotumia muna mabutaya esabuni eye nechiange chichinge ebakwata basoka butisiko chisuga dadi chabaki tibes bona tokotebe bana baito nonya ntobwatike na batogwechanda tubagorere ebintu ibatumie
chinga kiecho nigo abaiboli abo baikirana baboligwe kuira libaga lya bosemia aseboigo Jack abolire byombe binde ochamo asokubwatirana na gokonya omwana munyaruka. Wazazi nao tumeweza kuongea na wao na wameweza kukubali kuwa wao wenyewe ndio wanafaa kuwa walimu wa kwanza kwa mtoto msichana. Wao ndio wanaweza kuwa kielekezo, waweze kueleza watoto wao kuwa ni vizuri wao kujilinda, wasiweze kuachilia watoto wao. So tunaweza kusii wasanii wote, Kisii, the CBOs, NGOs, tukuje pamoja, tuweze kusaidia mtoto msichana. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Mbemono Sara Nyarangi Ontita asoroboti urwa senchira yobo ikiranu togoska motwe omorai bwense Dr. William Ruto nigo boigo anyaleko bakwenekeria abakenya na serikali ya Kenya kwanza nebwa yabekire meroberi iri kwenekia buna anene nyaleko bage gukora omochando bwo konga kubugima. William Ruto nigo yakwana litko lya lero sekanisa Eyemo ya AIC imemo chibel Eldoret asaikirana samasabo yelitko lya Jumapili Mosaki oitwa bangane balino sero amonoroboti orwa senchira yoboikiranu nase ekanisa ya AIC meomocho Eldoret ya kaunti ya Uasin Gishu asomurai bwense Dr. William Samoei Ruto amonomurigyo yema marecho Ruto egatia baraibande baikirana erego sasima na babwatani bense meyo. Gukwana chinga kiecho Dr. Ruto niga kambia asama sabo yobo chorio bonene obwate babu arenko burunge kegima ekerekore ngani wa namatuka magega. Thank you very much for praying for the elections. We had the best elections ever, acclaimed by all the people who participated in the elections, the observers who participated in the elections. These were the most credible elections ever held in Kenya. Kubwatikana nogo konga kuobogima humurai bwense nigaine kyabuna nagenderete koroberia sogo kine birengo byendagera asiboiga lya baremi kobekomokia asoboremi eryokoine kyari gesarire rigiya. I know we have a big debate in the country about the cost of living and how we need to reduce the cost of food, but it boils down to what we do as farmers. So as a farmer also, I came down here to look at what I can do to make a contribution to food production in our country so that we can reduce the cost of living. I ask all of us who are farmers to go out of their way, even as we pray for rains, that we also do what we must do to be able to produce. Because of the situation where we are, we have imported a lot of food. I think beginning this week, it will get to the market. But that is not the solution. The solution is really in making sure that we produce our food locally, because indeed we have the capacity to. Asense moya ema marecho ni gagania baigenwa gusabira chiamate asemechando au yekwenekiwa gusabira oburai na mono ense ya Kenya. Let's continue praying for families, because families are under attack, but when we stand as a church and pray for families, God is going to see us through. Let's continue praying for this great nation that God has given us. Let's continue praying for the leadership that God has given us. Ruto ni gabori abana koligereriwa na gotori wa korwase obotumeki bwebinyuwa byogotindia egati yemechande ndemenge asate babuna mbagendrete kubwatirana nebyombe au eriokone kiyonsi abeireka wikiraniwa. We have a serious crisis of drug abuse in our nation. Parents, starting with myself, we need to look out for our children and the children of Kenya. There is a very, very big crisis. We're trying to do what we can do. I recently appointed a new board for NACADA. I'm working with all the other arms of government. But even as we do that at the government level, we must have a combined effort from the families so that we can meet somewhere halfway and make sure that we secure, protect our children and protect our nation from the dangers and the real threat of drug abuse in our nation.
Naya nechingaki Ensa ya Kenya egenderete guchengira umuyega bwe Pasaka. Ngo reporter getaseni kya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Roboti oligoro aretu asenchira boikirano na kwaringanirwa amo na Evelyn Osero togusuka mutwe ekero ensingi mbegendete kuvage guchengera nene umuyega we Easter holiday imeye county ya Mombasa omunyakerogo bwa aba Catholic Conference of Bishops oyo korunganira Martin Kivuva niganyara kabagakora anena babwatani bande be dini geria ye Catholic ase umuyega omonene o Easter Sunday yonyara kabagokorekana ase kanisa ya Cathedral ime ya omucho Mombasa okwana chingaki echicho Kivuva nigo boigo aburiri anena baribagi siasa korwa ase bali ase serikali naboigo bali bakwamerania serikali banyare ko babakobeka namo na kwene kianga banyare ko babako yabeka mutwe amaganyo yaba Kenya chingaki barachiko bago isaransa ase chingwana chiri cha bene echopu chiranyare ko bachiko chakabwango iga boigo Kivuva nigo aburiri serikali nene ya Kenya kwanza nyare ko bayikorwania obokurumi obwanyare ko babo koira emeri. However, talking is not about seeking personal benefits. We truly hope they will address the always uplift Kenyans, and especially those still struggling with famine, with the economic downturn. They should listen and solve the political hurdles that keep ailing us. It is our hope that they should not let Kenyans down. Togotigara ase chingwana chia barai be kanisa anene ekero bagenda tokobago chengera amana babwatani babo holiday ya Easter nigo abanga banyara ko bago sangirikana ase chikanisa ao banyare ko babako bolia ababwatani babo baire chinga kiechi chomuyega bwa Easter banyare ko bago sanga amana bamwe abo gwetera sokwanje nabo igo ase biria batabwati. Kile kidogo ambao uko nacho na rafiki yako na jirani yako, yule ambaye ako na hitaji mkumbuke, yule aliye na hitaji, yule aliye na mahitaji, yule aliye na njaa mlishe. Ukuwa na kitu kidogo ambao ungeweza kushare na jirani yako, mpatie na hata pia mshare pamoja na muweze kusemezana kwa amani na kwa furaha na kwa shangwe na taifa letu liweze kuendelea na kwa utulivu na ushindi. Na Mungu abariki Kenya. Kukumbuka wakati wa ufufuo inaleta jambo mapya, inaleta maneno mapya, inaleta tumaini. Na hata ndio matumaini tunaimbia taifa letu likaweza kupata ili afufue kila jambo, afufue yale ambayo yalikufa, yafufuke kila jambo ambalo linaenda kufa, kila jambo ambalo linaendelea katika mauti ifufuke mara tena. Tufufuke, uchumi wetu ufufuke, taifa letu lifufuka na amani. Rais wetu wa Omwancho murigereria yonkati ya manga itogenda tokabato kwariganiria asemese ito ya Amayia Ensa Eyemo tigante bengambia mona sokwera libagariago kweneke konyale ko bako gusanga amona intwa nyale ko baga gwateka isiko naboigo imeyorogongo orua Gusii tonyara ko batoko bwaterana amona ere gwetera se omono bimanyereriga koro kwa Josphat Auta naboigo lyo nyara ko baga kwenekia abuna chibicha mona mario ya gochire asenchire boikeranu Petra mokere nyora boigo chinsa isato chabona botuko ngomera na torigiga togenda tokobotoko manya mange ingagenda tokobaga gwateka ime na isiko yense ya Kenya ritagana nigongoro kwa Josphat Amisi